Allons au point de la patrie, le juge de quoi elle a rêvé. Contre nous de la tyrannie, l'intendant sanglant levé, l'intendant sanglant levé. Entendez-vous dans les campagnes, Cneifio, Meirion, Proiad na ddylech chi mwy fethu os ydych chi'n dod yma i'r sioe fawr am I ddewni a fwy chi rheini sy'n methu dod yma ydy y profion mawr ar y prynhawn di mercher y cyntaf o'r ddau yn ei wastad Cymru yn erbyn Ffrainc. Carfan Cymru ydy Alun Lloyd Jones ac Aled Jones, y ddau o ardal Llangollen wrth gwrs, ac wedyn y Ffrancod Timolion Resno a Christoph Rifo, da ni wedi gweld nhw yma dros y blynyddoedd hefyd, ac fel y dywedodd y sylwebydd Saesneg sawl gwaith y prynhawn yma, mae safon y Cneifio o Ffrainc wedi cynyddu dros y blynyddoedd. Da ni wedi gweld nhw'n gwella i'r fath raddau, nad oes ddim byd rhwng y criw yma o gwbl. A dwi wedi gweud, mae hwn yn edrych mwy fel coreograffi na unrhyw beth arall. Mae mewn bob yn ail maen nhw, mae ddau o Gymru mewn ar un o bryd gyda'i gilydd ar gyfer 16 o wyn. Mae yna 20 o wyn yn y gorlan, ond Aled Jones ydy hwn, y bachgen yma. Da ni wedi dilyn gyrfa I frawd o, a llongyfarchiadau mawr iddo fo ar ddod I garfan Cymru wrth gwrs, ac Aled hefyd, felly teulu'r Jonsiaid, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw ar fod yn cynrychioli Cymru am y flwyddyn sydd I ddod. Golwg agos ar y gwaith mae o'n wneud yma'n hyn, a mae o wedi cneifio nifer o wyn cyrraedd y safon yma heddiw wrth gwrs. Da ni'n cael golwg rwan ar Timolion Resno, teulu'r Resno'n holl bwysig I garfan Ffrainc. Iale Resno ydy'r rheolwraig. Pimp, dyma ni unwaith eto. Aled I mewn am oen arall, 17 ar y bwrdd gen o fo ar hyn o bryd. Wedi gadael dipyn o wlan ar yr wyn yna. Mae'r sgôr bwrdd yn cynyddu rwan te 37 yn y cyfamser. Alun Lloyd Jones ydy hwn. Timolion Resno wedyn yn fan hyn yn cychwyn oen arall lawr y goes na fo. Agor ddigon rownd y cefna neu siw fod yn gallu gorffen yn daclus y pen arall. Golwg rwan ar yr sgidiau glas na sydd yn perthyn I Christoph Rifo. Y Ffrancod yn cael hwyl arni rwan fawr iawn I ddewis rhwngthyn nhw 17 oen allan ar hyd yr hes I gyd erbyn hyn. Dyma ni unwaith eto Aled Jones a'r stodiau hir na ar lawr yr ochr fetha. 1, 2, 3 a ffwrdd â hi, lawr â hi, ond rownd y gornel iddo fo. Mae Alun Lloyd Jones a 19 o wyn allan erbyn hyn. Llongyfarchiadau, mae o wedi ennill popeth sydd I gael dwi'n credu y maes y Cneifio allan yn Seland Newydd. Mae o'n adnabyddus iawn erbyn hyn. Teithio'r byd yn dilyn y tymhorad yn ei yrfa fe erbyn hyn. Mae o'n Cneifio'r o gystal safon ac yn wrth gwrs yn perthyn I teulu sydd yn agos iawn at teulu un ochr yn byw drws nesaf I fi yn Rhydymain. Dyna fo yn gorffen oen arall mor syml â hynny. Mae o'n gartrefol iawn wrth y gwaith ac yn gwneud o edrych yn hollol rwydd wrth gwrs. Bachgen mawr a chrif. Be ydi hanes y Ffrancod yn y cyfamser? Dyma ni ar ddau Timolion Resno I mewn ar gyfer 19, felly 19 rhwng Alun Lloyd Jones a Timolion Resno. Mae o ran cyflymdra yn sicr o hyn ymlaen rwan. Does a ddim modd i'r ddau arall a ennill amser yn credu. 4, da ni'n edrych fan hyn wrth gwrs ar y Christoph Rifo. Mewn a fo am yr oen nesaf. Mae yna 20 o wyn I ddod allan. Mae bron yna rwan. Dyma'r prawf cyntaf o ddau. Cofiwch Seland Newydd eto I ddod. Ond sbiwch ar Alun Lloyd Jones. Dim ond symudiadau bach man sydd angen. Di'r egni ddim yn gorfod bod yn anfarth, ond mae'r slicrwydd a'r taclusrwydd yn gorfod bod yn eithriadol ar y safon yma. Dyna ni, yr un goes na tu ôl I gael rheoli'r oen yn bendant, a Alun Lloyd Jones i'r boi ar hyn o bryd ar ddau Timolion Resno. Alun wedi ennill dipyn o amser dros Timolion ar yr oen nesaf at y diwetha yma. So fo sydd allan gyda'r ugeinfed oen y gyntaf ar hyn o bryd. Christoph Rifo yn y cyfamser ar 19, ond dyma ni Timolion Resno rownd y gwddw cymleth na.
Dyma ni Alun Lloyd Jones unwaith eto, chydig o stodiad bydd gennym fo ar ôl, os gawn ni olwg arno fo unwaith eto. Mae boes y camera yma wedi deall i'r dim, ganolbwyntio ar y Ffrainc am funud, mae o'n colli rheolaeth ar yr oen, ond sbiwch ar Alun Lloyd Jones, dyma fo yn gorffen gynta, botwm coch iddo fo, arbennig o dda, Alun Lloyd Jones, di'r dyn yma heddiw, yn gorffen yn gynta. Ac yn fuddigol, the winning team, ladies and gentlemen, Cymru!